les amis, comment ça va chez vous aujourd'hui? J'espère que bien, parce que de mon côté, ça va bien. On se retrouve pour une nouvelle vidéo d'apprentissage du Lingala. Alors, la leçon du jour sera axée sur du vocabulaire. Mais avant de commencer, je vous invite à vous abonner si ce n'est pas déjà fait et d'activer la cloche de notification. Donc, sans plus tarder, on va commencer la leçon du jour. C'est parti. Alors, le vocabulaire d'aujourd'hui sera axé sur les mots du gospel. Pourquoi? Parce que en général, j'ai remarqué qu'il y a beaucoup de gens qui adorent les chansons gospel en lingala, mais qui ne savent pas forcément ce que ça veut dire. On sait qu'il s'agit d'adorer Dieu, mais on ne sait pas exactement ce que chaque mot veut dire. Donc j'ai regroupé les mots qui reviennent le plus souvent et je vais vous en faire les traductions pour que vous puissiez savoir exactement de quoi vous parlez quand vous écoutez ces chansons ou quand vous les répétez, quand vous les chantez. Voilà, donc on va commencer par le mot le plus répandu qui revient dans toutes les chansons religieuses, dans toutes les chansons gospel en lingala, c'est le mot Nzambe. Nzambe, ça veut simplement dire Dieu. Tata Nzambe, Dieu le Père. Donc, on a Nzambe, on a Yesu qui veut dire Jésus. Puis, on a Kolo Yesu qui veut dire Seigneur Jésus. Kolo, ça veut dire Seigneur et Yesu, ça veut dire Jésus. Donc, Kolo Yesu, Seigneur Jésus. Kolo Yesu, Kolo Yesu. On a Molimo Santu qui veut dire le Saint-Esprit. Molimo, l'esprit. Mosantu, ça veut dire saint. Donc, quand vous entendez dans une chanson, on parle de Molimo Mosantu, c'est le Saint-Esprit. On a le mot Lola qui veut dire paradis. Lola, ça veut dire le ciel, le paradis. Ensuite, on a le mot Angelou. Angelou, ça veut dire les anges. Puis, on a également le mot Ecclésia, qui veut tout simplement dire église. Et on a également le mot Bandimi, qui veut dire les fidèles, les croyants. Mondimi, c'est infidèle. Bandimi, c'est les fidèles. Ensuite, on a le mot Ngolu. Ngolu qui veut dire grâce. Donc, si vous entendez dans une chanson Ngolu Yanzambe, où en général les gens ont tendance à répondre que je vais bien par la grâce de Dieu, en lingala ils disent Nazamalamu na Ngolu Yanzambe. Donc, Ngolu se traduit par grâce. Puis on a le mot Elikia, Kozalana Elikia, c'est-à-dire avoir l'espérance. Elikia égale espérance. Et on a aussi le mot Kondima. Kondima, ça veut dire la foi. Quand on dit à quelqu'un Zalana Kondima, ça veut dire et la foi. Kondima, c'est aussi le verbe qui veut dire croire, accepter. Donc, Kondima, c'est la foi. Le mot en lui-même, mais ça veut aussi dire croire, ça veut dire accepter, ça veut dire aussi espérer positivement. Puis on a le mot Lipamboli ou Mapamboli qui veut dire bénédiction. Lipamboli c'est au singulier et Mapamboli c'est au pluriel, donc les bénédictions. Et le verbe Kopambola, ça veut dire bénir. Nzambe apambolayo, que Dieu te bénisse. On a le mot Mwinda. Mwinda, c'est la lumière. On a aussi Kimia. Ça veut dire la paix. Nzambe ape saka Kimia. Dieu donne la paix. Kimia égale donc paix. On a le mot Elonga qui veut dire la victoire. Et Kolonga qui veut dire vaincre, triompher. Na Yesu Tokolonga, avec Jésus nous vaincrons.
exemple de phrase. Et on a aussi la prière qui se dit le sambo. Le sambo ou libondeli. Ces deux mots veulent dire prière. Prier se dit kosambela ou kobondela. Prière, le sambo, libondeli, prier, kosambela, kobondela. Il y a aussi un mot qui revient souvent dans des chansons gospel qui est le mot bikamwa. Ça veut tout simplement dire miracle. Nzambe na bikamwa, c'est le Dieu de miracle, tout simplement. Le mot lisungi, qui veut dire aide ou secours. Luka lisungi et pas yanzambe, ça veut dire cherche de l'aide auprès de Dieu. Et on a aussi des mots comme lisumu, qui veut dire le péché. Masumu, c'est les péchés. On a aussi bolimbisi, c'est le pardon. Kosenga bolimbisi et bayanzambe, ça veut dire demander pardon à Dieu. Kolimbisa, c'est pardonner. Bolimbisi, c'est le pardon. Maintenant, le verbe péché se dit kosumuka. Le péché, c'est lisumu. Maintenant, le verbe, c'est kosumuka. Donc, péché. On a aussi le mot molimomabe ou milimoyamabe. C'est le mauvais esprit ou les mauvais esprits. Molimo, comme j'avais dit précédemment, c'est l'esprit. Mabe, c'est mauvais. Donc, Molimo Yamabe, c'est le mauvais esprit, ou Milimo Yamabe, les mauvais esprits. Et on a aussi le terme lifelo, qui se traduit en français par enfer. Kozikana lifelo, ça veut dire brûler en enfer. Et également le mot ennemi, qui se traduit par Munguna ou bien Banguna. Exemple de phrase Banguna nanga batele meningai, c'est-à-dire mes ennemis se sont dressés contre moi. Banguna, les ennemis, côté les mela, c'est-à-dire se dresser, se lever contre quelqu'un. Et on a aussi d'autres mots qui reviennent aussi également dans les chansons, comme kotombola, c'est-à-dire élever, kotombola nzam, c'est-à-dire élever Dieu, kokumisa, adorer, koyembela, chanter pour, par exemple, quand on dit nazo yembela nzambe, c'est-à-dire je chante pour Dieu. Kobinela, ça veut dire danser pour. Nazo binela nzambe, donc je danse pour Dieu. Chanter tout simplement, ça veut dire, ça se traduit par koyemba. Maintenant, koyembela, c'est chanter pour. Et pareil pour danser, danser se dit kobina, mais quand on dit danser pour, c'est kobinela. Et on a aussi Kongumbamela, c'est-à-dire s'agenouiller. Kongumbamela nzambe, c'est-à-dire s'agenouiller devant Dieu. Kobelela, c'est crier à, implorer. Nazo belela nzambe, c'est-à-dire je crie à Dieu, j'implore Dieu. On a le mot kosekwa qui veut dire ressusciter. Quand on dit Yeswa sekwa qui, ça veut dire que Jésus était ressuscité, ou Jésus avait ressuscité. Et enfin, le mot kosakola qui veut dire prophétiser. Exemple, Musali Nzambe asakola qui était okobika. Donc, en français, ça se traduit par le serviteur de Dieu avait prophétisé que tu guérirais. Voilà un peu ce que j'avais pour vous aujourd'hui en termes de mots qui reviennent souvent, que j'ai souvent entendu dans des chansons religieuses.
Je vous ai fait la traduction et j'espère que ça vous aidera à mieux comprendre les chansons que vous écoutez en lingala. Et je ferai une autre vidéo pour les chansons dites du monde. Voilà, c'est la fin de la vidéo. J'espère que vous avez apprécié. On se retrouve très bientôt pour un nouvel épisode.